Talo fatu sa mo le nei tai fo ala fai mai fa ngole lei fa ngama ngo fil ta to wotuno nei fo yas fo ina ele tua wala watu mai o to nganga se ta to fa fo ile vi inga o le tua le nei tai ta to ta pua ile tua se ta to talo ma to fa no watu lava ila o fio le tua lo ma to tama a sauni lo atunu umo mātou tangata e tāpua i atu i lau fio. Mātou wala au mo lo nganga pa ia. Fio mai e tau to luaina i mātou umata i totas. Na ia mawhai o na mātou tāpua i atu i le nganga ma le whaamao ni lava i le nei tai au. Ia i uatu mea uma whaasilisili ina pea le vi inga o lo suafa. O no Yesua mātou titalo atu ai nei lava. Amen. Le atato pese tolu se lau ma le lua. Tolu se lau ma le lua le pese tato te pese. O le faitauina o afioga paia a le atua. O le tusi faitau mo le nei aso, i le whaasolonga le tusi faitau aso. Evangelia Mareko, i lona mata upo e valu. A le fai upo e sifuru ma le wha. Whaangata mai le lua sifuru ma le tasi. O te faitauina, whaafonga ia, o afioga paia a le atua. Ua ngalo ia te ila tau o na avini a reto,
Ua nā o le a reto e tasi wa ia te i lātou i le va. Ua apo i atu foi o ia te i lātou. Ua whape atu. Ia o tou. Ia matua alu ese i le mea whaafete le au Farisaio. Ma le mea whaafete a Herota. O na lātou whelafulafua i ei lea. Ua whape ane. Ua le aini a tātou a reto. Ua sila fia Iesu. Le whetalai atu ai lea o ia te i lātou. Se ale mea tau te whelafulafua i ei. Ina ua le aini au tau a reto. Tau te le au i loa ea. Tau te le la ngona fo. Wa ma aapea ea o tau loto. O ia te o tau mata. Tau te le iwa ai ai ea. O ia te o tau talinga fo. Tau te le la ngona ai ea. Tau te le mana tua fo. Na o tofi a reto e lima i le lima wafe o tangata. Pe fia ea ato sa tutumu i toi ainga na o tau fu ea. O na fai mai leo i la tau ia te ia. E se fulu ma le lua. A toa ma le fitu. I le whao afe. E fia e te sa tutumu i toi ainga na o tau fu ea. Na la tau fai mai lea. E fitu. O na fetala i atu lea o ia te i la tau. Pe wha pe fea. O na o tau le la ngona. Ia wha manuia tele mai lea tua. Faita wina. Nisi o ana fionga pa ia. Ia te ia pēro na lava vi inga e whaavavau lava. Amen. O maa whauwhaunga whaale nganga. Suafa o le tamale alo ma le nganga pa ia. Amen. E a vea mamatua le whai upo e sifunu ma le lima. O le tusi e pēo na whaitau ina nei. Whaitau ina whaapea. Wa apo i atu foi o ia te i lātou. Ua whape atu. Ia o tau. Ia matua alu ese i le mea whaafete le au Farisaio. Ma le mea whaafete a Herota. O le au o manatu. O whaitaunga o le nei asu. O le mea whaafete a Farisaio. The yeast of the Pharisees. O le mea whaafete a Farisaio. Wa whaina lava le fina ngalo le ali o Yesu. Ina ua avatu le tua lalo i lona auso. Ai ese ale mea e tala noa. Fatoa umaneia o na wa ai ma whaalongo. O taua nau e Farisaio Yesu. Ia whaise whailonga mai le langi. Ina ia whaatupu ai so lātou taritonu ia te ia. Sila fia le i le winga. Ma lea nganga ua manatu ai whaapea nei tangata. Lea na te ena Yesu, o na waia sila fia, o le tofutofonga ma le tau whaavalea. Na mafua ai o na whautua Yesu i lona auso. Ia outou, ia matua alo ese i le mea whaafete le au Farisaio, ma le mea whaafete Herota. Ai oso le whemusua inga le auso. Matu uai lele ai o ni alato a reto na avatua. Na leo le whaano no Yesu ma whai atu. O ia te o tau mata. Tau te lewa ai ai ea. O ia te o tau talinga fo. Tau te le la ngona ai ea. Na tofi a reto e lima. Whawhanga ai le lima afe o tangata. Totoe ato mea ai. Whawhanga le whaafe tangata. I a reto e fitu. Totoe fo i ato mea ai. Pe wha pe whea no tau le la ngona, ma o tau le i loa. Le vai inga ta tele lava lea o tātou. Popole i mea ai. A o lai maa futa mai Yesu, e whaingo fie o na maua ai, tau mawhai tele. Pongi sā le va ai, ma longo noa talinga, a waolo o wha le tino pea, ma wha le lalo langi pea la ngona, mama natu. Ia tātou tau mawhai tātou e mana tunatu wha le nganga. Ma la ngona i la ngona wha kevsiana. Ma savali i ala o le amiotonu. Ma va ai wha le wha tuatua. O tātou i loa le winga o le fefete. Ma lona wha au ngā ina. E wha la poa ina ai whalawa. Ai se palu ngā whalawa. Ina ia whōlinga au le lei. Ma mana ia i le va ai. Ai o le whaafefete au Farisaio, o le tau whaavalea, tau whaase,
tau whaanene, e whaongai na ailo lato upu whaasua malie, ma o lato winga whaafolinga, ai maise o lato tūlanga aloa ia i tutonu o le malo, ma le whainga malo, ai maise o le lotu iutei. A o ina maua le tangata i le mea whaafete le awali, e matua o lava i se tūlanga, e manatu ai le tangata o ia lava o sili, ma ua maua e lona matautia. E whaonga aina se ai e le tangata, lona tūlanga e ta whilisau noa ai, i loto ma mawhau o isi tangata. Ina ia whaatele ai nai pea, lona malosi, ma lona tamao a inga, ma malu whaale lalolangi, ma ona tūlanga aloa ia, a maise o le manatu, o ia lava ua mi o tonu. Sa moa e, o le fautuanga Yesu i lona au so e winga i farisaio, ma lato mea whaafete, o le tua lalo fo i lea le whaila unga mo i tātou le nei taia. Ia tātou alo ese, ma le mea whaafete a le lalo langi, a wae whaasisei nai i tātou, ma toso i nai i tātou i mea i whaamama sangia, ma whaamatanga i nai o tātou tangata. E moni e matapoto le fili, pe i tai e siria i lava, o na ua le whaatua tua, e whaamaoni. E fiu aliti a Apollo e una o tātou tangata, e le malue lue lava. O le taritonu, ma le whaatua tua i le atua, e o whaatasi ma ngā luenga le lei. Whai maila apostolo ia popo, a le aini ngā luenga, e le aise winga o le whaatua tua. O le whaatua tua lea e mawhai e una atia e o tātou a inga. O tātou no, ai maise o lana e ka lesia, e pe ona tapena i ailo na au so. O le whaatua tua fo i lea e mawhai ai, o na tātou i loa, le mea le lei ma le mea ami o tonu, mai le mea whaafefete, ma mea o ona le lalolangi. O le whaatua tua fo i lava lea, e sao mauli ai lea so, ma ona lava singa ese. Tātou te ngā lulue uma ai, mō le manuia o tangata uma, e ala i le whaatino ina o lea lofa, ma le wha maoni e ato toa, wha pei o Yesu Keriso, lo tātou li i ma le wha ola. Amen. Se o tātou te tālo. Le atua mamanae, lo mātou tamae wha avavau. Mātou mana tunatu, i le wha maoni o lau fio. O lo e amana ia pea o mātou tangata e ui na whātau wa, ma le a unga i o lumu. E ale o la whaawang. E ale whai ngā malanga e whaia pea, e ui e mauti noa, e iaile i tu aso mātou te awhi ane ai. Le mālosi whaasili o mātou tino, le atua o au mea alofa fōa i fuai. Whaafitai tele mo leo leonga o le pō wasola. Sa e a pelepele ina i pēa lo mātou wola whaatau wa. A o mātou o mamoe ma mālo lo. Le ali ie whaafitai. Whaafitai mo le aso fōle nei. Whaau popo i aso whaitawina o lo mātou nei ola whaatau wa lava. Whaafitai tele le ali ie. Mo le tele o au mea lofa whaasoa mai mo i mātou. O mea ele lei e tele wa e sāu nia mo o mātou tangata. Whaafitai lo whao ngā ina pea o i mātou. Ti ute ma whaiwa ese. Wa e tu tofi ai ma whao ngā ina ai lo mātou whātau wa. Whaafitai tele tamā. Ona o loa nganga pa ia lo mātou whasoswani sili. Le o lo sili o na lata la tamai. Ma taita ina i mātou. E ala i lana musu musunga lima. Whaafitai au a fionga pa ia. Lo o mātou o whaitau ina. Ma o ina ai i mātou. Ma whaailo ai le ala e te tau na mātou sāwa wali ai. Ai sili le whaafitai. O lau lava whaao la tanga. Na e sāu nia e ala ia Yesu Keriso. E au maile ola mo i mātou.
a wā o lona soifua na momomo. Na maliu ai ona o mātou wanga sala. Ana toi soifua manu malo. Ina ia o mātou saoloto. O le saolotonga moni lea. Pe a whai mātou te whātua tua. Ma le wha maoni lava i la uafio. E tūma watu pea i la uafio. Le vi inga le wha manu ma le wha ne tanga. E o lava i le wha vavang. Ai panga lea tama. Mata lava o masiasi mātou te o atu ai o lumu. Mātou te wha mau lalo. Ma mātou whātou ese atu i la uafio. A wawa le atangia i o mātou tangata. Fōringa mātanga o fie o la uafio na e whai ai i mātou. Toso ina i mātou. Ma tō sina o mātou loto i tu ina naunga o le nei lalolangi. Mauai i mātou e lea li o le lalolangi. Ma whaafefete ina ai o mātou tangata. E afu ai o na mātou tō i lalo. Ma pā u upea. Tupu ai lo mātou whaasau sili. Ma lo mātou wha mau alulungu. Lea li ie. Wa mātou te tālo e whātou ese. Ma mātou wāla au. Alofa mai tama. Whaapale pale mai lo alofa whātama. Ma e whaama ngalo ina i mātou manei. E ala i le tōtu pa ia o Yesu Keriso. Lea na malingi lunga o le sātau. O lea lava foi. Toi fusia tuai i mātou nei. I le māwhitanga māwhana whana. Ma lau lava fio e whaavavang. Lea tua alo whae. Ia ua mātou te tālo. Ia e alofangia le lalolangi pua pua ngā tia. Whaamanuia mai i a Samoa. Whaasaunga le mui na pea o nā tumotu. Ai maise o na tangata. Ai malama pua pua ngā o fau mai. Whaamanuia i le malo. Ma le whainga malo. Ma lātou au whātini. Ai maise o whaaurulunga o mata ngā luenga. Ma lātou ngā luenga. Whaamanuia i le e kālesia. Mai lava i ona taita. E o lava i ona tangata lotu. Alofangia le taape ai o tangata i le nei aso. Ti ute ma whaiva ese. O le āwhenga iai ma i lātoa. Tai nane o mātou whanau. Lo lātou o atu ia o onga. O lo lātou iai lo toa ma whale a onga. Ai maise o le toi foi i ainga. Ia taita ina lava i mātou i lo wanga lelei. E manu ia ai mea uma lava mātou te whai. Tātou ma oe. E ngā solonga manuia ai mea uma o le aso nei. O nisi nā o mātou te tālo. E ofo ina atu whātasi. Ma le ano anoa i o te tālo lilo. O te tālo le oa i o mātou loto. Ia whaia lava lo whina Ai leo sa mātou whātau anau. Suafa pele o Yesu Keriso. O mātou te tālo ma wala au o tuai nei lava. Ia tu maumai lava i o mātou lunga nei. Malunga o lo mātou watu nu nei o Samoa. Ma lau whanau kerisiano i le lalolangi ato. Le manuia ma le file mua o ele atua le tama. Le alofa sili esi. O Yesu Keriso lo mātou o lii a o lo mātou whaola. Ma futa ina pea i mātou e lo lava nganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau. E whaavavau lava. Amen.